Karbirong asara mai lapen sar habia mai chingrum pet pen pherangkia mai ke phapon Karbirong asara mai lapen sar habia mai chingrum pet pen pherangkia mai ke phapon West Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency ki parlo kolonga long Karbirong asara mai asai hemalong pherangkia mai ke phapon Bangso mai ke do ponang kok laki Khiruni BGR along ke do Bihari atuma phan prabjen pen election ponbek nangji pusi alang litum pen KACCEM Dr. Tuliram Ronghanga phan sodak pen pachini ponlo Tangti non alang litum pen kaningje ponalam thele arjupon sina Dongkam pen nilituma pherangki Rangsina kathar nang kilo Berta Public TV Karbi Anglong Pherangke abitung tum phan nilitum kardom pajirlo lapen Karbi Anglong arat aphan nilitum dak nijang Karbi rong saramai ahin lapen umharapati nili kong longri committee kong chunbang sarhabia kong chunbang ahin pen kardom pajirlo kardom Lasipini bangso apherangke amai nilitum nijang Karbi rong saramai lapen ladak pini la bangso kolonga nilitum la Karbi customary office long bangso pherangke amai nilitum kapidu nangkok alam the bangala puhilo nili pinia bangke nili mena bangke Muniram Ronghang nili Karbi rong saramai hamren hawaramai long kongchun bang lapen umharapati long rialong sarhabe ta nili kongchun bang Lasipini nitum bangso pherangke amai ke phanang ko bangke lahilo non hejong ke dam tang la Khiruni ahawaralong mate phelangpia hawaralong la kece ke be mate abisikoi la Bihari mate la BGR la bangso long lialam alam kia puthak sini tum Karbi rong saramai la pen sarhabia mai hin pen pini pherangke amai ke phanang ko alam thege lahilo kopia posini tum Karbi rong saramai pen bangso alam thei chibi nang ko malam thei nili ithithini wesa thanji ninghang Lasi aku rona teng ban pulu tang te Karbi rong asar potum bangke longlip helanga hempu ke aku penta rong asar tum hilo lasi pini ke longlip helanga hempu rong asar penaka posi nilitum Karbi rong asar maya hin penta ithe alam pudunang kokpo athe non bangke rong asar bangsi longli hempu si pute nongke longli hempu along li hempu pangsi bang ilong li nang dudun chot keng sang asu mate Bihari tum bangsi bangsu along le nang ki thichot polam kali pinya ni bangke along le hempu pangsi arenga hunang apisu nang cheng tanglo la so posini tum ning duglo la si Karbi rong saramai pen pini klardak Karbi Anglong rat phan isi pachini diwi ning hang la si atumi pen nili tum pin analam ching wailo Karbi rong saramai tum la si lapu nijang Karbi rong saramai tum tani tum ching wailo lapu constituency sirket mate habar sirket Karbi rong saramai ni tum kadok kabe rong sarapai bang farukren arkep du Lasi labang farukrin arkep arong asar tumta pini bangso pherangkia mai pen nili si klardak pachini alam thege lahilo la non laso kache song along bangke rap atu mate uweki mi pendang lok pinan kache song dom hai si ning pe theduin pusini tum Karbi rong saramai ahin pen ni tum chingwai ponlo lasi non kache song chunchi tik ana bangke nili tum Karbi rong saramai tum labang farukrin arkep arong asar tum dorkar pulo te ni tum chichok che thengnang pu phan kali athe kache song pulo tangte kachi chok lok apana kachi song kali ilam iki ben sita kaching wai ching sai sita munit ilitum kachi tu bang kenang sora posi nili rong asar hoi pen kachuning ria bang la hello mu eprang kopini kachi song ni puisa mini tum la bang farukrin arkep niyang Karbi rong asar mai hin pen i rong pen bang kep bang koi puisa ni tum arong tin dan ni tum amikar mithurapan chi than chi mum ponpo bisaralam nona huradin ke kache song pulote bang akhai pusita government atum pusita ili tum phan munit aphai sinang ke lang lasi munit aphai kapit duya phan sini tum rong saramai hin penang chi chak dun lo irong pen bang kep pusita ni tum kom se kom eta bang farukrin ar ke barong asar pulo na ni tum bang suri thong kep bang suri plikep la so armung kapachit tong ye phan ta ni tum rong saramai hin pen ni tum chi chak pon lo la pen la so kache song long e rong asar chot pukali la ke sarhabi ahin pen anta la bangso kache song long ni tum arjab dun thibji pusi bangso mai pen perai pon lo la pen la Khiruni laso PGR along lia bangke arona teng pengke dake bang akai tum nang dung long le putai tum sankur karbi tum ta chini pet lasila bangso
along abangke eviction vek ni pusi karbi rong saramai hin penta nilitum pirai pon thiblo la pen la bangso ka che song abangke chun che tik ana bangke nilitum karbi rong saramai tum ke arjab dun ver pusi pini bangso mai pen nilitum pachini lo athe pini ke kopini longle phelang le na chirai chot pugali irong asar phansi nang ke theng nang ke chok ason si ke manlo la si rong asar tum ke non la so ka che song long abangke nili ke thek long ateng abangke aron the tan lo ke otuni athima aku aron pen ke komania rong yong si longli phelang cikap dana pusi isi tuar pan tuar soy la pahai abisara kidar ta ilitum dhip ki bui puta duji la si ahoy adui nong ke rong ke karbiang long lu sita la so dhip ki bui angkang ta bang khai tum non nang par tang lu pulo tang te ilitum karbi rong sar mai tum non apor yong si che song dun de pulo tang te non iprang ke ilitum karbiang long rat ke sung bom lang karbia khai sung olang pusi nilitum chini dam la pensi pinitum sodak pen rem lola ilitum karbi ariso yang dom hareng kapiso labang so bihari tum busitame kasi labang so long lia long bangke council so rapantari tum karbi rong sarmai pen tuning rilo prap jin pen eviction nang po eviction se tiga bangke ni tum karbi rong sarmai hin pen bangke la so kache song long bangke ington dun de lo pisi pini herangkia mai long pen tani tum hin pen pachini lo Kardom Parangkia yir potum Lasipini neletum Parangkia yir potum ben kecingki cingwai na kok ngel son alam thilo lasi nelemena bangke ramsing pangcho wes kar bianglong ne niyang kar bianglong rong sar amai pulo lapen nili pininan jompan kecitong akenang sot alam thi bangke akape kali la non keronia long ke klang alam thi apatak la non suluk sudak apor hut asa suluk sudak pen kapang samji patak bangke non councilor sor jaribo yatum aron ateng kidutang aron ateng pensi la longle phelang pecherai kom aron ateng pen karbiang long adang tepi longle phelang kerai aron alang litum othip nangi la pen non ubi mi tum ka song aning ipung hut aning pabibe pin pen alang litum aron ateng pen kang sai pon ye phanse pinya mai pen tane tum councilor sarpan tuningri dunlo lapen aron dukok pen jongsi kang sai pon insai pon pedalo polong te momo sitame ilitum akarbia anglong arad atum akisung duji tasila sa akisung mo pisita avidat ya phansi etum karbi anglong rong asar ves karbi anglong nei pen sita etum tuningri lo lapen kachisong akenang sot akachisong along kene tum ta cerap citu du nang kok ta hai lasi pinia mai long hatame nili akeding pininggi ning hangelo lasi la prabjing pen kang sai pon der ye phan councilor sa phan jasmet tuning ri pon iglo dan chalo nili la nili met ke ram sing pangcho sing terang nili niyang karbi rong saramaya long rapchun bang ar pusi nili claim dun bong lalo nili ki pura mi bang ke non helalam ki alam pomet sitame serekor te tum ningi lir lo ningi lap lo la pen nili tum social media long sitame pirthe dak ciklo turdangan ni turdangan ke tum karbi puan ke ningi pung ningi kang apor nonang ke li rok alam the pensi nilita ningi dunang kok lo athe non nili so ke KSA kam claim deta hai mane sitame mo penapen ke wangi e prang arlo bangen nili so ta KSA kam claim ji tai lasi non ke claim bo ma KSA ani si hejong areng ke so ahu ke so areng ke so nai teron sang ho pusipu labang so bang trok bang clear areng ke so atum a video nili thek long lok pen do thek the sang thek the nili ning pung nili ni kang bensi pini dak sera korte tum nili phanang pha pen si nili ta pini labang so nale tum perang ke tum phanang ke pha la so press meet long nili ngai tong na bang ke nili ka pachini gang tung bangala puhelo ke wangji lang e prang arlo pusitame ilitum asoge non ragaring sudunde sitame ilitum asosi areng so teng lope mesera korti alam kaningi lo si sankur pho asosi ilitum bhanang ke chok nang ke thenga teng lo la porsi milita ningi pung ningi kang lo la si da ke thurmi obe kimi tum ke kleng me damme olo la pen ke wangji lang obe kimi atum ke thurmi atum sitame ke claim ke dam ana sepang tangi aphan non la PGR VGR polong le long bang ke non pini penak
kaching wai penap kaching wai ya long setame Karbiang long autonomous council tumta cecak nang po prabjin penadak eviction kape duye phanabang lake kenang vek lo pan thurwek nang po polam thepensi nilihin penta pachini dun lo